Ini juga multifungsi ya teman-teman, ini untuk giling super cepat. Ini pisaunya Plendes seri KM 3000, diskonnya ada di 200.000. Nah, yang sebelahnya ini juga multifungsi, ini mesin baru teman-teman, ini mau launching ya di tempat kita. Ini belum kita uji coba, nanti kita mau buat video mesin ini buat uji coba cacah rumput Pak Tol. Nah, ini untuk serinya apa belum dikasih nama ya teman-teman. Pokoknya harganya terjangkau banget dan diskonnya itu 300.000 teman-teman, ini yang paling banyak diskonnya. Tuh, udah bisa untuk cacah dan giling juga, masih prototipe gitu.